Monsieur le Premier ministre, Պարոն վարչապետ, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, տիկնայք եւ պարոնայք, Madame la secrétaire générale, պետությունների եւ Mesdames et կառավարությունների Messieurs les նախագահներ, directeurs généraux, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et ambassadrices, տիկնայք եւ պարոնայք Mesdames et դեսպաններ, Messieurs, chers amis. տիկնայք եւ պարոնայք, սիրելի բարեկամներ։ Mes premiers mots seront pour vous, Monsieur le Premier ministre, Իմ առաջի բառերը կցանկանայի ուղղել ձեզ, պարոն վարչապետ, շնորհակալություն հայտնելու durant ces journées à Erevan. ձեր ընդունելության համար։ Pour vous féliciter aussi de la parfaite organisation de ce sommet qui Կցանկանայի նաեւ intervient ձեզ à un շնորհավորել moment majeur de l'histoire de votre pays. լավագույնս այս գագաթնաժողովը կազմակերպելու համար, շատ խորհրդանշական ձեր պահի ձեր Votre երկրի համար։ pays occupe dans le cœur des Français. Դուք գիտեք, թե ինչ բարձր տեղ է գրավում ձեր երկիրը ֆրանսիացիների սրտերում, Փարիզում, Մարսելում, Լիոնում Le կամ nom այլուր։ Arménie, c'est faire vibrer une corde de la sensibilité nationale. Հայաստան Car բառը l'Arménie n'est pas հնչեցնելով seulement le nom d'une grande շատ culture, նուրբ d'une եւ civilisation հուզիչ qui s'enracine dans la profondeur des զգացմունք է siècles, ներշնչում le ֆրանսիացիների nom d'une հոգում։ des grandes tragédies de l'histoire, qui interpelle Հայաստանը կապվում l'ensemble է de l'humanité. Ce sont aussi, ազգերի pour mes compatriotes, ազգերի արհավիրքների ceux de հետ, ces Arméniens որոնք հիշեցնում français, են ouvriers, իմ artistes, հայրենակիցների militants, entrepreneurs, մտքերում sportifs, դեմքեր, résistants, որոնք commerçants, որ médecins, որոնք qui որ par leur talent et leur énergie գրավել ont են contribué հասարակ à դերեր bâtir notre Հայաստանում, Ֆրանսիայում, qui aiment avec une passion sans limite la France qui leur a ouvert les bras, comme ils aiment leur patrie d'origine. ովքեր անսահմանորեն սիրում են Ֆրանսիան եւ Ֆրանսիան բացել է իր Et ձեռքերը l'Arménie, այս pour la մարդկանց France et նկատմամբ։ toute la francophonie, c'était aussi une voie Հայաստանի համար Ֆրանսիան եւ ֆրանկոֆոնիան qui plonge nos pays dans la tristesse et le deuil. La voix d'un géant de la խորհրդանշվում էր chanson, d'un նաեւ comédien de մի génie ձայնով։ qui disait mieux que toutes les autres Երկի notre հսկա roman, տաղանդ, notre bonheur, la douleur du temps qui passe, l'insouciance ով de la երկում jeunesse, էր qui մեր chantait notre երջանկությունը, légèreté, մեր դժբախտությունները, avec մեր թեթև մոտեցումը կյանքին, cette mélancolie qui accompagnait l'exil, մի հատուկ notre թախիցով, manière si որը singulière d'être au monde. յուրահատուկ է, Ce chanteur qui représentait la culture francophone partout dans la planète, nous le որը savions յուրահատուկ է tous, բանդախտության մեջ ապրող était մարդկանց համար։ arménien. Եվ Il défendait մենք votre բոլորս pays et sa գիտենք mémoire. հայեր։ Il avait su créer pour lui un élan de solidarité lorsqu'il fut frappé par un meurtrier tremblement de Նա terre. երկում եւ Il nous avait պահպանում էր appris à հայկականությունը, admirer, à aimer votre peuple singulier, կազմակերպում էր courageux, օգնության գործընթացներ ցեղասպանության ժամանակ, à lui rendre justice Խրախոսում en reconnaissant քաջությունը, pleinement l'effroyable génocide dont il avait été victime pendant longtemps encore. Et c'est la marque du génie d'un homme. ամբողջովին Les pays ճանաչելով se regarderont այն մեծ հանցագործությունը, որի զոհն էր նաեւ ինքը, ցեղասպանությունը, qui était Charles Aznavour. ցանկանայի հնչեցնել մեծ մարդու անունը Madame Շարլ la Ազնավուր։ secrétaire générale, Պարոն վարչապետ, Տիկին գլխավոր c'est une քարտուղար, famille qui se réunit à Erevan. այսօր մի ընտանիք է Une հավաքում famille de Երևանում։ dimension de la planète, présente sur les 5 continents, en Europe, en Asie, en Մոլորակի Afrique, en Amérique, մասշտաբներով en Océanie. մի Une famille ընտանիք, d'une telle որը որ ներկա diversité է qu'elle բոլոր est un défi à մայրցամաքներում, l'imagination. Աֆրիկայում, Ամերիկայում։ Nous tous, nous toutes, Մենք qui բոլորս lui appartenons. պատկանելով Nous այդ n'avons pas la ընտանիքին même couleur de peau. չունենք Nos մաշկինով dieux գույնը, n'ont pas toujours le même nom. մեր Et աստվածները certains չեն d'entre կրում nous նույն ne croient pas անունները, au ciel. Les climats sous lesquels nous ոմանք vivons նաև sont si չեն հավատում Աստծուն։ dissemblables que les uns ne connaissent qu'un long été et les autres Մենք de ապրում ենք rudes նաև hivers շատ enneigés. տարբեր կլիմայական Nos պայմաններում, chants ne se ressemblent pas, մեր երգերը նման même չեն s'ils իրար, s'accordent souvent à l'unisson. Nos նույնիսկ récits ne puissent pas aux mêmes sources. Et ils coulent souvent dans la նույնիսկ même երբ կարող են direction. համահունչ հնչել, մեր պատմությունները նույն աղբյուրներից չեն Entre nous, il y a բխում, eu de nombreuses blessures, մեր միջև եղել են commencent նաև à շատ peine à վերքեր, cicatriser grâce au որոնք travail de mémoire. Les langues que Volant nous dans la entendons discussion depuis notre Parkval. enfance et jusque dans les rues de nos métropoles sont innombrables, comme sont différentes. այն լեզուները, conditions որոնք մենք d'existence լսել de ենք nos մանկություններից, անթիվան համար Et են։ cette famille, si bigarrée, si chatoyante, si vibrante, diverse, coruscante, Այնուամենայնիվ այս ընտանիքը elle est unie. այսքան բազմազան, Unie avant այսքան toute տարօրինակ, chose. միասնական է։ Cette langue que Միասնական chacun է, d'entre nous, համախմբված avec nos accents, մի nos լեզվի շուրջ։ tournures, nos particularités, nous faisons vivre de manière plurielle.
mais dans laquelle nous nous comprenons intimement. Այս լեզուն մենք ընկալում եւ արտահայտում ենք բազմազանությամբ, սակայն մենք բոլորս իրար հասկանում ենք։ Այս լեզուն չի պատկանում որևէ մեկին, այլ պատկանում է բոլորին։ Pour accueillir tous les imaginaires, ceux de Senghor et de Ionesco, de Milan Kundera et d'Alain Mabanckou, de Charles Aznavour et de Youssou N'Dour, de Modiano comme բոլորի մտքերը, Senghor-ի, Ionesco-ի, Charles Aznavour-ի, Modiano-ի, non pas seulement par cette langue constamment transformée, mais par une certaine vision du monde. Մեր կապարտայթում է ոչ միայն այս լեզվի միջով, այլ մեր աշխարհին ուղղված տեսլականով։ Cette vision que chaque jour elle réinvente, parce que notre communauté linguistique, comme d'autres communautés linguistiques, est un être vivant qui s'enrichit sans cesse de nouveaux sens, de nouvelles constructions, de nouvelles unis. Notre famille l'est par ses idéaux, ses espoirs, ses aspirations les plus profondes, ses aspirations à la fraternité, la paix, la liberté, la dignité humaine, la justice. De notre communauté. Ce sommet aujourd'hui prend un tour tout particulier. Vous l'avez évoqué, Messieurs les Présidents, le Premier ministre, à l'instant. Celui que prend le cours du monde. Partout nous voyons les grandes transformations à l'œuvre. Nous voyons notre ordre international bousculé par les mensonges et une espèce de falsification insidieuse de toute forme de vérité, bousculé par les discours de haine qui montent dans toutes les régions du monde, bousculé par la fracturation de l'ordre international dans lequel ces dernières décennies nous avons continué d'avancer et que nous prenions pour établi, bousculé par le recul, les mises en cause dans tous les continents. Որի շուրջ մենք կարողացել ենք համախմբվել վերջի տասնյակ տարիներին, այլևս չեն գործում։ Des combats pour la dignité humaine, l'égalité femmes-hommes et les valeurs qui sont les nôtres, bousculés. Parce que ce multilatéralisme et le respect de la campagne sont remis en cause dans à peu près tous les continents. Notre principal risque aujourd'hui, c'est d'accepter. D'accepter en contribuant ou d'accepter tacitement. Vous pensez que ce ne sont que des péripéties. D'accepter, au fond, d'être des somnambules. Alors la francophonie, dans tout ça, que vient-elle faire? Non pas simplement dire des mots, même si les mots portent les combats les plus essentiels. Je crois que ce que nous devons en faire, car elle est constamment réinventée, c'est ce lieu ouvert, infini, constamment à réinventer, ce lieu du ressaisissement contemporain. Dans toutes les langues, nous acceptons ou les pires atrocités, ou les reculs les plus inacceptables. Dans toutes les langues aujourd'hui, nous acceptons la remise en cause de l'indépendance de la justice, les violations des droits des femmes, les reculs de l'ordre international construit par nos prédécesseurs. La francophonie doit être ce lieu du ressaisissement collectif contemporain, ce lieu dans une langue qui en a conjugué tant d'autres, qui est forte de tant d'autres langues, et qui sur tous les continents s'est installée ainsi. Et la langue qui ne va pas répéter des mots devenus parfois creux, mais qui sera, comme elle l'a toujours été, la langue du refus de ce qui se passe, la langue d'une ambition commune, la langue d'une conquête, d'une reconquête, parce que c'est cela, avant toute chose, la francophonie. Et c'est cela ce qui nous unit. Նոր սահմանումների եւ ստեղծագործական արտահայտությունների վայր։ Եվ սա է, որ մեզ համախմբում է այսօր։ Il y a 84 nations dans la francophonie qui est la nôtre. Կա 84 du nord au sud, d'à travers toutes les mers,
Et entre ces 84 nations, il n'y a pas une nation ou quelques-unes qui viendraient dicter des principes d'en haut. Այս 84 պետությունների երկրների մեջ չկա որևէ մի երկիր, որը որ կթելադրեր la vérité de nos principes, de la démocratie, nous la portons. Չկա որևէ մի երկիր, որը որ մյուսներին կթելադրեր ժողովրդավարության սկզբունքները։ Ես ինքս ինձ նկատի ունեմ այս ամեն ինչ ասելով, որովհետև Ֆրանսիան սա շատ հաճախ կիրառել է։ C'est si vrai que celles et ceux qui ont voulu penser, fait la francophonie, sont ces premiers grands dirigeants africains qui ont voulu reconquérir, réinventer cet espace de langue et de valeur en disant c'est le nôtre et son avenir est là. Il n'est pas chez vous. Vous nous l'avez parfois imposé. C'est notre histoire commune. Եվ այն միտված էր ասելու, որ չէ որ ֆրանկոֆոնիան մերն է բոլորինս, մենք էլ ենք ֆրանսիան, մենք ճանաչում եւ սիրում ենք այդ լեզուն, այնքան ինչքան դու Եվրոպայում, Ֆրանսիայում։ C'est que c'est une conversion du regard et du langage. Ça n'est pas une leçon donnée par les uns à d'autres. C'est tout l'inverse. Ֆրանսիան ոչ թե մի դաս է, որը որ ուղղված է մի կողմից մյուսին, այլ par quelques-uns qui se sont dit, alors je vous le dis avec la plus grande humilité, moi qui aujourd'hui suis dans un continent qui vit tant et tant de recul, qui vit la remontée des passions tristes, des haines. Ապրելով առաջադեմ երկրներից մեկում, ես նաև ապրում եմ շատ մեծ հետընթացներ, ոչ ոք չի կարող դասերով ալ մյուսին։ Celle que nos pères fondateurs ont voulu pour nous. Celle d'une langue qui n'a rien à abandonner, au contraire, et qui se réinvente à chaque instant. Celle d'une jeunesse, car c'est la force de la francophonie. Et celle non pas parce que nous la traînerions avec habitude, avec des mots qu'on nous dit que dans les sommets et auxquels nos peuples ne croiraient plus. Non, d'une exigence vitale, vibrante, parce que ces valeurs ont été portées dans la rue d'abord, par des conquérants de tout pays, de tous nos pays, parce que toutes les révolutions, quel qu'ait été leur qualificatif, leur nom, d'indépendance ou de transformation démocratique, d'avènement des peuples, avant toute chose, de liberté et d'exigence. Alors c'est à l'aune de cela qu'il nous faut regarder aujourd'hui notre sommet aujourd'hui ne peut pas être un sommet comme les autres. Այսօրվա վեհաժողովը չի կարող լինի ինչպես մյուսները։ Տեսնելով միջազգային իրադարձությունները, այս ամենը հնարավոր չի։ Մենք չենք կարող կրկնել քաղաքավարի եւ հաճախ կրկնված բառեր։ La francophonie aura bientôt 50 ans. Շուտով ֆրանկոֆոնիան կնշի 50-րդ տարեդարձը։ Rendre hommage aux anciens secrétaires généraux de notre organisation. Եվ ես կցանկանայի հարգանքի տուրք մատուցել Բուտրոս Բուտրոսկալին եւ Աբու Դիոֆին։ Pour le président Senghor et toutes celles et ceux qui ont accompagné cette magnifique aventure. Leur action, leur vision, leur engagement encore aujourd'hui. Եվ կցանկանայի հարգանքի տուրք մատուցել նաեւ նախագահ Սենգորին։ Ում մտքերը ստեղծագործությունները մինչև այսօր մեզ հետ են եւ ուղեկցում են մեզ։ Dès aujourd'hui, et ce d'ici au sommet de Tunis, notre ambition, notre exigence devra être à l'aune de cette histoire. Այսօրվանից մինչև Թունիսի վեհաժողովը մեր հրամայականը պետք է լինել c'est que la francophonie doit reconquérir la jeunesse. Վերցանելով ֆրանկոֆոնիան։ Ֆրանկոֆոնիան պետք է վերադառնա երիտասարդության սիրտ։ Պետք է առաջինը ուղղվածնի երիտասարդությանը։ C'est souvent injuste, mais pas toujours infondé. Մեզ հաճախ մեղադրում են շատ ինստիտուցիոնալ, չափազանց ինստիտուցիոնալ լինելու համար։ Ես կասեի, որ այս մեղադրանքը ինքնին չափազանցված էր։ La population de l'espace francophone est jeune.
Ֆրանկոֆոնիայի բնակչությունը, ֆրանկոֆոնիայի սահմանների բնակչությունը երիտասարդ է, երբեք չմոռանանք դա։ L'emploi, l'engagement dans la cité, la culture, c'est notre défi principal. Le premier combat de la francophonie Մեր առաջի պայքարը պետք է լինի երիտասարդությանը մատուցել աշխատանք եւ գրթություն։ Le continent africain est en train de se Առանձնահատկորեն Աֆրիկայում գտնվող երիտասարդությունը։ Dans les imaginaires d'hier, dans les querelles d'hier, dans les fractures d'hier. Ոմանք ցանկանում էին այս մրցանակը տեսնել երեկվա պայքարների առճակատումների մեջ։ Սակայն այսօր Աֆրիկան գլխավորապես երիտասարդ է եւ ֆրանկոֆոնիան այդտեղ մարտեր ունի մղելու։ Մարտ մղելու որպեսզի տարածենք մեր լեզուն։ Courageusement les chefs d'État et de gouvernement qui sont ici assis à nos côtés. Նաև տարածենք մեր արժեքները բոլոր նախագահների եւ կառավարության գլուխների միջոցով։ Le combat contre l'oppression faite aux femmes, le combat contre le recul de l'éducation, en particulier des jeunes filles, le combat pour nos valeurs et cette ambition. Եվ ուղղակի մարտերը մեր արժեքների համար։ Այս բոլոր մարտերը կմղի ֆրանկոֆոնիան։ Je veux qu'ensemble nous puissions en faire un symbole d'avenir, de reconquête. La francophonie doit permettre aux jeunes francophones d'être mieux scolarisés, de bénéficier des meilleures bibliothèques, des nouvelles technologies, de faciliter l'accès aux meilleures universités et permettre aux jeunes chercheurs de publier dans les meilleures revues. Երիտասարդությունը կարողանար ունենալ ավելի առավել կատարելագործված կրթության հնարավորություններ, որպեսզի բոլորը կարողանային ուսանել դպրոցներում երիտասարդները եւ հատկապես երիտասարդ աղջիկները։ La politique de développement française en cette direction. C'est un combat pour nous tous que nous menons. Contre l'obscurantisme et pour ce destin commun. Ինչպես գիտեք, ես ջանք չեմ խրանում ֆրանսերեն լեզվի զարգացումը ուղղել հենց այս ուղղությամբ։ Fort en faveur de notre langue et du plurilinguisme. La langue française et sa diffusion sont au centre de notre organisation. Ֆրանսերեն լեզուն եւ նրա տարածումը մեր կազմակերպության սրտում են գտնվում։ Երբ ես ասում եմ ֆրանսերեն լեզուն, ի նկատի ունեմ մեր բոլորիս ֆրանսերեն լեզուները։ À droite ou à gauche, si je puis dire, de la Seine. Il est sans doute dans le bassin du fleuve Congo. Էպիկենտրոնը այս լեզվի ոչ գտնվում է ձախ, ոչ աջ կողմում։ Գուցե եւ այն գտնվում է Կոնգո գետի խորքերում։ Notre premier devoir est de changer d'échelle dans le soutien à l'apprentissage de la langue, à la transformation de la langue et à l'ambition que nous devons porter. La francophonie comptera plus de 700 millions de locuteurs au milieu de ce siècle. Et si nous savons ensemble nous y prendre bien davantage, et c'est à cette condition que la francophonie sera une force dans la mondialisation, et il faut utiliser tous les outils pour cela. Մենք պետք է կարողանանք ճիշտ կազմակերպել եւ օգտագործել բոլոր գործիքները նրա տարածման։ Նաեւ խթանել ֆրանսերենի զարգացումը ֆրանկոֆոն աշխարհից դուրս։ Cela profitera au français, qui est la deuxième langue la plus enseignée après l'anglais dans le monde, et naturellement au plurilinguisme. Ֆրանսերեն այսօր հանդիսանում է երկրորդ ամենաշատ ուսուցանված լեզուն անգլերենից հետո։ Ou de reconquête pour la francophonie. Notre langue n'est pas installée toute éternité. Մեր ճանապարհային քարտեզը պետք է լինի նվաճումների ճանապարհային քարտեզ։ De cet enjeu éducatif fondamental, il nous faut aujourd'hui œuvrer pour que nous puissions faire davantage encore pour la promotion du français. D'abord, en faire encore davantage la langue des échanges. L'OIF doit aussi promouvoir le français avec encore plus d'efficacité dans les espaces de référence de la vie internationale où se forge le statut de langue mondiale. Dans les institutions de gouvernance politique, à l'ONU, au sein des organisations régionales comme l'Union européenne et l'Union africaine, on doit pouvoir échanger, négocier, proposer des initiatives dans notre langue. Pour faire une langue encore plus forte du commerce, des affaires, de la diplomatie. Ensuite, c'est que nous sommes une langue
Nous sommes la langue de la création. Et là-dessus, c'est un combat մենք լեզու ենք, մենք ստեղծագործ լեզու ենք։ Nous échangeons dans les sommets internationaux pour beaucoup d'entre nous, souvent en anglais. L'anglais s'est Մեր imposé երկխոսությունները միջազգային շրջանակներում հիմնականում անգլերենով են անցնում, une langue d'échange très forte. Mais l'anglais est devenu une langue de consommation. Notre langue, le français, l'est tout autant. Et nous devons faire davantage. Mais c'est une langue de création. Nous sommes l'espace géographique de valeurs d'imaginaire où l'auteur, le créateur est la chose la plus importante. Ֆրանսերենում հեղինակը, ստեղծագործողը առավելագույն կարևորություն ունի։ On n'échange pas un bien comme les autres. On échange ce que quelqu'un à un moment a créé, a dit. Երբ մենք փոխանակում ենք ֆրանսերենը, մենք չենք փոխանակում որևէ բան, այլ փոխանակում ենք հեղինակային միարժեք։ Ֆրանսերեն լեզվով իշխանությունը սերտորեն կապված է հեղինակության հետ։ Իշխանությունը հաստատվում է հեղինակային իրավունքով։ Իշխանությունը հաստատվում է բանաստեղծություններ, մտքեր գրելով, արտահայտելով։ Մեր լեզվում մարդիկ տվել են իրենց կյանքը բառերի համար, տառերի համար, մտքերի համար։ Ես կցանկանայի, որ մեր մարտերի կենտրոնում լիներ հեղինակը։ Eh bien, la francophonie soit présente. Je veux rendre hommage à ce titre à la grande priorité de nos amis canadiens et québécois. Active ներկայություն ունենար այս նոր տիրույթում, որը ինտերնետն է։ Bravo. Կցանկանայի այս Nous allons առումով vous suivre, vous accompagner. Je souhaite en particulier ցանկանայի այս que l'on առումով examine l'ambitieux projet canadien ողջունել de bâtir à կանադական partir de TV5 Monde, la նախաձեռնությունները։ plateforme numérique francophone. Nous devons nous battre pour défendre notre langue sur Internet. Nous devons nous battre pour défendre partout ջանք չխնայել, պահպանելու համար մեր լեզուն ինտերնետային տիրույթում եւ նոր թվային տիրույթներում եւ բոլոր նորարար հաղորդակցման միջոցներում qui luttent pour les défendre, qui parfois sont tombés pour elles. Շատերը ոչինչ չեն խնայել այս ամենը իրականացնելու համար։ S'emparer de ce combat essentiel qu'est celui des auteurs et du parcours entre les langues. Ֆրանկոֆոնիան կարող է հանձն առնել այս հրաշք մարտահրավերը, որը որ հեղինակային des écrivains de langue française. Հեղինակների եւ հեղինակային իրավունքների պաշտպանման հարցն է։ Aussi étonnant que cela puisse paraître, կցանկանայի առաջարկել, որ ստեղծագործող հեղինակների մի համաժողով հրավիրվեր, այնպես ինչպես իսպանախոս հեղինակներն հավաքվում։ Կցանկանայի, որ այն տարածված լիներ ամբողջ ֆրանսիախոս աշխարհով մեկ։ Plus simplement la langue de la France, du rôle majeur de tous les continents dans la création littéraire pour remettre որպեսզի նշնչվենք ֆրանսերենով, որը այլևս Ֆրանսիայի լեզուն չէ։ De la culture y est particulièrement attachée, elle qui a dédié sa vie à l'édition. Մեր մշակույթի նախարարը հատկապես աշխատում է այդությամբ, cette volonté, cette idée. մարդ, որը որ նվիրել է իր կյանքը հրատարակությանը։ Le combat pour les auteurs, pour les idées est le plus beau qui soit. Investissons-le. Հեղինակների եւ մտքերի, ստեղծագործող հեղինակների եւ մտքերի համար մղվող պայքարը ամենագեղեցիկ պայքարն է։ Et c'est pourquoi aussi je crois que ce combat fondamental pour notre langue, c'est un combat pour le plurilinguisme. Se battre pour la francophonie, ça n'est pas se battre pour rétrécir notre langue. Այսպիսով ես համոզված եմ, որ պայքարը, որ մղում ենք հանուն ֆրանկոֆոնիայի, նա նաև պայքար է ուղղված բազմալեզու արտահայտություններին։ Այն նաև արտահայտվում է այն բոլոր թարգմանություններով, որոնք որ գոյություն ունեն ֆրանսերեն լեզվում եւ որոնք որ թարգմանված են ֆրանսերենից։ Je veux que nous puissions conduire et porter
Et je souhaite que nous puissions multiplier les initiatives. Et la France a commencé, et nous avons mis des financements en place pour multiplier les dictionnaires entre les différentes langues de l'espace francophone et le français. Il n'y a pas de dictionnaire aujourd'hui établi entre le Wolof et le français. Օրինակ ստեղծելով մի շարք նոր բառարաններ, պատկերացրեք, որ այսօր գոյություն չունի Wolof-ի եւ ֆրանսերենի բառարան։ Մենք չենք խնայի միջոցներ խրախուսելու այս բոլոր աշխատանքները։ Je serais également heureux que la francophonie accompagne l'initiative que j'ai prise de rénover le château de Villers-Cotterêts. Ես կցանկանայի նաև շատ ուրախ կլինեի, որպեսզի ֆրանկոֆոնիան մասնակցեր Վիլեր-Կոտրեի ամրոցի վերանորոգման աշխատանքներին։ Սա մի յուրահատուկ վայր է։ Հիմա կբացատրեմ ինչի։ D'abord, c'est le lieu où a été signée l'ordonnance par François Ier, où il a été décidé que le français serait la langue utilisée pour les ordonnances, les textes administratifs. Առաջինը Ֆրանցիսկոս առաջի թագավորը այստեղ գրել է մի հռչակագիր, որը որ ֆրանսերենը դարձնում է Ֆրանսիայի պաշտոնական լեզուն։ Եվ երկրորդ պատճառը այս քաղաքում ծնվել է Ֆրանսուଆ Դյուման։ Ce texte si important a été pris dans ce château de Villers-Cotterêts. Je veux que nous puissions faire un des lieux de la francophonie, un espace de découverte des cultures francophones du monde pourront investir notre imaginaire commun, venir se déplacer, étudier, créer, transformer. Parce que nous sommes un espace. Et donc, au-delà de ce combat pour la langue, c'est le point avec lequel je voulais terminer mon propos. La francophonie est en quelque sorte ce lieu ouvert, universel d'excellence, Ֆրանկոֆոնիան այս բաց եւ համընդհանուր տիրույթն է, որտեղ մենք կարողանանք վերամեկնաբանել պայքարները, ուղղված արդարության, et parce que le français est une langue de traduction et d'échange. Le français n'existe pas si on le réduit à un continent. Le français n'existe pas s'il refuse la traduction. Ce n'est pas une langue qui écrase les autres, c'est une langue qui se nourrit des autres, qui n'existe que dans un espace de traduction. Et donc c'est une langue qui ne peut vivre, progresser, se développer que si on comprend quelle est la langue et que nous sommes donc l'espace commun de cette compréhension commune et respectueuse du monde, sans hégémonie, dans le respect que nous sommes le lieu d'une réinvention contemporaine, ça doit être cela la francophonie, une langue à la fois universelle, de traduction, d'auteur. Et c'est pourquoi la francophonie a le devoir de défendre ces biens universels communs qui sont au cœur de notre espace. Au premier chef, l'environnement. Faisons ensemble de ce combat un combat commun. Il n'y a que des pays qui se battent, quelles que soient les résistances, pour l'environnement, contre le réchauffement climatique. Œuvrons ensemble pour un pacte mondial pour l'environnement. Œuvrons ensemble pour de nouvelles avancées et ne rien céder à un scepticisme contemporain qui s'installe. Un autre enjeu essentiel est celui des droits de l'homme parmi nos biens communs, en particulier la protection contre les crimes les plus graves. Là aussi, œuvrons ensemble pour bousculer les règles de nos organisations parfois devenues obsolètes. Որոշ դեպքերում նաև անհրաժեշտ կլինի փոփոխել կանոնակարգերը մի շարք կազմակերպությունների։ Վետո իրավունքը օրինակ մակում որոշ դեպքերում պետք է նաև վերանայվի, որպեսզի չկարողանան անհաղթահարելի խոչընդոտներ հանդիսանալ համընդհանուր շահերից ելնող գործունեությունների համար։ La francophonie doit être cet espace qui se bat pour le droit des femmes,
Et je veux ici Ֆրանկոֆոնիան պետք է դառնա այն տիրույթը, որտեղ մարդիկ կմղվեն կանանց իրավունքների համար։ La francophonie doit être féministe. Ֆրանկոֆոնիան պետք է լինի ֆեմինիստ։ Et vous avez eu raison, Madame la Secrétaire Générale, de ne rien céder à ce combat. La francophonie doit être féministe. L'avenir de l'Afrique sera féministe, tout comme en Europe et ailleurs. Et je veux ici souligner le courage du président Essebsi, qui, alors que nous vivons la montée des obscurantismes, la montée de celles et ceux qui voudraient enfermer tout un continent dans une lecture déformée d'une religion, s'est dressé et avec courage a pris encore ces dernières semaines des textes fondamentaux pour le droit des femmes, le droit à être libre, le droit dans le mariage, le droit dans l'héritage, alors que les obscurantistes disaient de ne pas faire. Le président Essebsi l'a fait et nous devons le soutenir dans ce combat. Et nous serons là. Ne cédez rien. Ne cédez rien dans ce combat. Vous venez d'un pays où l'indépendance a été faite par un grand président qui a éduqué les femmes et les hommes, qui a éduqué les petites filles et les garçons. Vous venez d'un pays qui a été un exemple dans la francophonie et dans la conquête de l'Afrique. Vous venez d'un pays Սա շատ մի մեծ նախագահի խորհրդանիշն է, որը որ կարողացավ այդ դժվարին գործառույթներ իրականացնել այդպիսի ճշնամական միջավայրում։ Je demanderai au Conseil consultatif sur l'égalité des sexes, créé par nos amis canadiens dans le cadre du G7, de le poursuivre dans cette enceinte. Ես կխնդրեի մեր կանադայի գործընկերներին շարունակել այս et des solidarités que nous devons avoir les uns pour les autres ensemble, de ces combats contemporains où la francophonie a un sens, n'est pas un club convenu, un espace fatigué, non, c'est un lieu de reconquête, de combat profond et d'une solidarité qui nous lie, Je crois à parfois de division. Il y a plus grand qui nous lie. Cette ambition pour le monde et cette langue. Et c'est pourquoi je souscris également à la proposition de mieux partager les bonnes pratiques en matière de politique publique dans tous les domaines au sein de l'espace francophone. C'est vrai que notre communauté est riche d'une diversité sans pareille, mais nous devons mieux en tirer parti, nous inspirer les uns des autres. Le Rwanda, par exemple, est un modèle de parité politique. L'Arménie a une expérience très intéressante en matière d'éducation numérique qu'elle exporte en France. Nous avons chacun, les uns les autres, des expériences à partager. Փորձառությունները, որոնք որ կիսելով կարող ենք իրար փոխադարձ հաստատել։ Nous nous donnions pour objectif de réviser la charte de la francophonie. Un travail collectif de réflexion et de proposition pourrait être lancé par la direction de l'OIF et par la présidence arménienne pour ainsi adapter notre pacte social aux nouveaux enjeux du XXIe siècle. En posant des questions importantes. Quel est le bon périmètre de la francophonie? Faut-il se contenter pour entrer dans notre famille francophone de prendre quelques engagements en matière de langue française ou de respect des droits de l'homme? Ou faut-il se prévaloir d'accomplissements, de réalisations concrètes? Օրինակի համար արդիականորեն փորձենք հասկանալ որն է ֆրանկոֆոնիայի տիրույթը։ Արդյոք չպետք է ավելի mais à consolider déjà 84 que nous sommes ces ambitions et ces combats contemporains que j'évoquais. Ne devrions-nous pas également revenir sur la rigidité de nos stratégies, de nos programmations qui sont adoptées pour 4 ans, voire 8 ans? Et là aussi, Արդյոք անհրաժեշտ է մեր բոլոր ծրագրերը կազմել 4 կամ նույնիսկ 8 տարվա կտրվածքով։ Une plus grande influence à nos parlements, à nos sociétés civiles. Արդյոք անհրաժեշտ չէ ավելի տեսանելի դարձնել մեր խորհրդարանները, մեր հանրությունը։
Սրանք ընդհանրապես մի քանի Mes առաջարկներ chers են։ amis, il y a 15 jours, Սիրելի բարեկամներ, 15 օր առաջ nous étions avec Charles Aznavour à Paris. ես գտնում էի Շարլ Ազնավուրի հետ Un Փարիզում։ concert à Tokyo. Et Նա il parlait պատրաստում de էր la մեկնել joie, Տոկիո, la joie, l'excitation, je dirais même qui était la sienne, d'être aujourd'hui à Erevan. եւ նա արտահայտում էր Ce rendez-vous était important pour lui. ուրախությունը, անհամբերությունը D'abord, Հայաստանում գտնվելու ce այսօր։ devait être un nouveau rendez-vous avec sa chère Arménie, Նախ եւ avec առաջ ce peuple arménien dont il restera à սա jamais եւս le մեկ հանդիպում էր messager, le իր սիրելի défenseur, Հայաստանի le հետ։ héros. Et puis, ce devait être un rendez-vous avec notre langue française. Եվ սա պետք է լիներ Charles հանդիպում Aznavour, մեր quelque sorte, ֆրանսերեն լեզվի հետ։ une vie qui dit tout de cette aventure collective qui est la nôtre. Շարլ Ազնավուրը խորհրդանշում է մի Cet enfant կյանք, d'immigré որը որ արտահայտում է այն ամենը, ինչ մեզ était sans միացնում է։ héritage, sans relation, avait fait peu d'études. Այս Sa գաղթականի première langue était որդին l'arménien. չուներ ոչինչ, deuxième, le չուներ géorgien. կապեր, չուներ ընտանիքներ։ Հայերեն իր առաջի Il n'y a լեզուն էր, pas un Français երկրորդ լեզուն վրացերենն էր։ qui ne le cite pas comme l'un des plus grands poètes contemporains. Եվ այսօր չկա մի ֆրանսիացի, որը իրեն C'est ça le français. չի մեջբերի որպես ֆրանսիա լեզու ամենամեծ պոետի։ Ça s'apprend. Եվ ֆրանկոֆոնիան սա է։ Ֆրանկոֆոնիան Mais d'abord et avant toute chose, ուսուցանում է, ça se թարգմանություն է, conquiert. բայց նախ եւ առաջ Camus disait mon pays, նվաճում է։ c'est la langue française. Կամյուն ասում էր, որ իմ երկիրը ֆրանսերեն լեզուն է։ C'est un Ես pays, կասեի qui մեր n'est pas լեզուն forcément ֆրանսերեն petit. լեզուն է։ C'est un lieu infini, mais fait d'exigences, de combats, Այս երկիրը De morsure. ունի հստակ C'est un pays ուրվագծեր։ où on est fier d'un mot. C'est un pays où on défend des idées. Սա մի երկիր է, որտեղ որ մենք հպարտանում ենք մի բառով, որտեղ որ պաշտպանում ենք C'est ça մտքեր։ l'histoire de Charles Aznavour. Եվ այս ամենը Շարլ Ազնավուրի պատմությունն էր։ Սա է ձեր Voilà, mes պատմությունն chers է։ amis, les quelques convictions que je voulais partager avec vous. Ահա սիրելի բարեկամներ, մի քանի համոզմունքներ, որ Et tant à faire. ուզում էի կիսել ձեր հետ։ Nous n'avons aucune leçon à nous donner, mais que des combats à mener ensemble. Մենք La francophonie, շատ գործեր ունենք ce անելու, n'est pas un espace d'assis. Ça n'est մենք pas un չպետք է lieu de դասեր famille տանք fatiguée. միմյանց։ Ça n'est pas un lieu convenu. Ֆրանկոֆոնիան մի C'est une տիրույթ terre չէ, d'invention, de conquête. ֆրանկոֆոնիան մի տիրույթ է, de femmes et որտեղ d'hommes որ կատարվեն նվաճումներ, Toujours les immigrés des autres, toujours les refusés des autres. C'est la langue de տիրույթ tous les մարդկանց, asiles, որոնք որ parce que c'est la langue de միշտ tous les կլինեն combats. գաղթականներ, ոմանց C'est le համար lieu de toutes les dignités. C'est notre langue, սա մի տիրույթ է, որտեղ որ կարտահայտվեն բոլոր notre հպարտությունները։ responsabilité. Սա մեր լեզուն է Vive la եւ մեր francophonie. պատասխանատվությունը։ Je vous remercie. Գեցե ֆրանկոֆոնիան, շնորհակալ եմ։